No na, tus no yog tus nyuam dub pas tag nrho na, tseem raug ib kub saum qaum pob ntseg thiab tseem hlais tej ntawd dawb paug xwb na. Loj siab zoo nkauj tas zog na, lub tso muaj 1 mev dim 10, qhov ntev yog 93 no na tus no na. Nws nkaug saud, nws nkaug saud lawv qoj hauv, nkaug saud qoj hauv ces ua me nyuam nyuj ces sim neej no txawj mloog qub ces thib ib tus no li lauj. Kwv tw ces quav npho no xwb na tij na, kwv tw na quav npho xwb na tus no. Tseem lawv hais tias 4 xyoos xwb no na, tab sis lub tso muaj 1 mev 80 no na. Lub tso muaj 1 mev 80, qhov ntev yog 92. Qhov siab 1 mev 20 ces siab ntshua tus no loj siab tus no. Lub yim hauv pliaj nyob siab siab na. Puas muaj yim xwb qwb yom? Muaj yim xwb qwb, yim pob ntseg peb cov no xaiv los lawm ces nej tsis txhob txhawj li lawm hais no. Lub yim ntawm nraub qaum no yog ib do. Muaj yim pob ntseg yim xwb qwb khov xub. Yim pob ntseg nyob kiag qhov no ne, yim xwb qwb nyob qhov no. Yim pob ntseg yim xwb qwb kuj nyob zoo dua luag na tus no. Rau tes rau taw zoo no na. Rau tes rau taw no na. Nab ham tus ntawd lawv tias txawj nrau kub no ces tus no nrawm heev ces Noob pem zoo li no na. Kav tes kav taw zoo li no, kwv tw me me zoo nkauj na, tus no ces zoo nkauj tiag tiag na. Ntab los kuj loj tau nyog thiab. Ua tus txiv ntxawm Neej Toob Vwj no ces kis las nyuj sib nraus nyuj laus ntag. Peb qaum los kuj tau nyog thiab. Peb qaum siv tau na. Ntab los kuj siv tau na, qhov muag siv tau, qhov muag me kawg kiag, qhov muag kheej kawg kiag. Taub hau me tau luv luv. Ces neb twb muab ntsuas lub tso muaj 1 mev dim 10 kiag yom? Thaum kuv yuav los 1 mev 74. 74 yom? Yuav los tau yuav luag 8 lub hli los 7 lub hli no. Ces rov qab muab ntsuas ces muaj 80 kiag yom? Ntsuas tsis ntev no 80. Lub taub hau, lub taub hau tuaj zoo no na. Lub taub hau tuaj zoo no na. Niag kub no zoo li tsis ntev tab sis twb yog luag muaj ib daim ib noog na. Kub koj ces ntev tshaj koj kuv tsis nyiam thiab, ho haum xwb na. Tus txho npuaj ces yeej hlais pob ntseg thiab hlais tej caj dab no tag na. Saum qaum pob ntseg los yeej hlais heev tas zog li na. Rau tes rau taw yeej zoo no na. Haum nqi mas thiaj li kam na, tus nyuj tseem muaj a nas qhov rau na. Tus nyuj no nrau los laus no yeej tsis tau swb li ntag.